Ҫынна вӗлерни, вӑрлани, сутни, саккунсӑр майпа ирӗксӗр хӑварни, май пур ҫӗртех ӗҫ укҫи тӳлеменни, коррупциллӗ преступленисем туни. Иртнӗ ҫул суд умне влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, депутатсем, судьясем, полици ӗҫченӗсем, ҫавӑн пекех предприяти пуҫлӑхӗсем тӑнӑ. Вӗсене хирӗҫ пӗр пин ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ йӗркеленӗ пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитетне 2011 ҫулхи январӗн 15-мӗшӗнче йӗркеленӗ. Ҫак вӑхӑтранах Чӑваш Енри следстви управленийӗ ӗҫлет. Унта тӑрӑшакансем преступленисене оперативлӑ тӗплӗ тишкерес, малтанхи следстви вӑхӑтӗнче саккунлӑха, ҫын прависемпе ирӗклӗхне хӳтӗлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫавна май следстви управленийӗ Шалти ӗҫсен министерствипе кӑна мар, мӗн пур шайри влаҫ органӗсемпе тата общество организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Унччен шалти ӗҫсен органӗсем тӗпченӗ налук преступленийӗсене те халӗ следовательсем тишкереҫҫӗ. Ку енӗпе иртнӗ ҫул 26 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Сиен виҫи 536 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫултанпа Следстви комитечӗ ҫул ҫитменнисем тунӑ йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене тӗпчет, ачасем тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене тишкерет. Пӗлтӗр 164 ача шар курнӑ. Кӑтарту 2011 ҫулхинчен виҫӗ хут ӳснӗ. Коррупци теми уйрӑм калаҫу. Пӗлтӗр республикӑри судсем коррупципе ҫыхӑннӑ ҫӗре яхӑн уголовлӑ ӗҫ тишкернӗ. Ҫав шутра налук службин управленийӗн ертӳҫи пулнӑ Аркадий Дергачев тӗлӗшпе те. Ӑна виҫӗ ҫуллӑха колони-поселение ӑсатма йышӑнчӗҫ. Уголовлӑ ӗҫпе ҫыхӑннӑ сиен виҫи 18 миллион тенке яхӑн. Тӗп хулари Ленин районӗн сучӗ приговорӗпе иртнӗ ҫул должноҫ полномочийӗсемпе киревсӗр тӗллевпе усӑ курнӑшӑн Чӑваш Республикин министрӗнче ӗҫленӗ Анатолий Николаева та айӑпланӑ. Журналистсем Промтрактор вагон пӗрлешӗвӗн директорӗсен канашӗн председателӗнче тӑрӑшнӑ Семен Млодикпа уйрӑмах интересленчӗҫ. Ӑна предприятин укҫипе 273 миллион тенкӗпе тӗллевсӗр усӑ курнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Мускав район сучӗ Млодика иртнӗ ҫул октябрь уйӑхӗнче вӑхӑтлӑха ирӗке кӑларнӑ. Куншӑн вӑл 20 миллион тенкӗ салук тӳленӗ. Хальхи вӑхӑтра Семен Млодик Мускавра пурӑнать. Ӑна пилӗк адвокат хӳтӗлет. Ушкӑнпа каварлашса тунӑ преступленисене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе кӑтартусем уйрӑмах курӑмлӑ. Иртнӗ ҫул ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 22 ҫын суд тенкелӗ ҫине ларнӑ. Ҫапла майпа Ҫӗмӗрле, Муркаш, Канаш, Куславкка, Патӑрьел районӗсенче, тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта преступниксен пӗрлӗхӗсене тӗп тунӑ. Вӗсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.